hermanos y hermanas, paz y bien. Y le pedimos a nuestro Señor de los milagros que tenga misericordia por todos nosotros, por nuestras faltas, que tenga misericordia por nuestras debilidades, nuestros pecados. Le pedimos al Señor de los milagros que escuche nuestras oraciones, que escuche nuestras súplicas en favor de todos los que sufren, los necesitados, los pobres, los indefensos. Le pedimos al Señor de los milagros que nos ayude a caminar en la fe, en la esperanza y en el amor. Salmo 95. Contad a los pueblos su gloria, sus maravillas a todas las naciones. Cantad al Señor un cántico nuevo. Cantad al Señor toda la tierra. Cantad al Señor, bendecid su nombre. Proclamad día tras día su victoria. Contad a los pueblos su gloria, sus maravillas a todas las naciones, porque es grande el Señor y muy digno de alabanza, más temible que todos los dioses. Pues los dioses de los gentiles son apariencia, mientras que el Señor ha hecho el cielo. Honor y majestad lo preceden, fuerza y esplendor están en su templo. Familias de los pueblos, aclamad al Señor. Aclamad la gloria y el poder del Señor. Aclamad la gloria del nombre del Señor. Entrad en sus atrios trayéndole ofrendas. Postraos ante el Señor en el atrio sagrado. Tiemble en su presencia la tierra toda. Decid a los pueblos, el Señor es Rey. Él afianzó el orbe y no se moverá. Él gobierna a los pueblos rectamente. Alégrese el cielo, goce la tierra. Retumbe el mar y cuanto lo llena. Vitoreen los campos y cuanto hay en ellos. Aclamen los árboles del bosque. Delante del Señor que ya llega a regir la tierra. Regirá el orbe con justicia y los pueblos con fidelidad. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Contad a los pueblos su gloria, sus maravillas a todas las naciones. Y que el Señor de los milagros nos cuide, nos guarde de todo mal y nos lleve a la vida eterna. Amén. En el nombre del Padre y del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Muchas gracias. Cristiano, hagamos grande nuestro Perú y unidos todos como una fuerza te suplicamos.